Songlaba jangal amagi manungda pukri amakak lerami. Pukri aduda wa yamna ngangba thengu amakak lerami. Mahaka yamna luna tinnajaba mahaki damak yamna khanbiba nganu ani khaksu lerami. Mafam aduda matam kuina nong suraktabana pukri ado ising kangba horaklami. Nganu ani ado atopa mafamda leiba pukri amada chatlasi haiduna wa khannaram. Itaw, mafam asigi ising ase nong magi sum kangsilage. Aduna aikoy atopa mafam amada chatnaga tawsi itaw. Hoy itaw, itaw na haiba chumi. Aikoy atopa mafam amada chathaunaga tawsi. Hera itaw, karino na koy ani na hairidubo. Aibu itanta mafam sida laihoro hairibro. Hoy ne, aikoy ani chatladi itaw thengusu satpa tabani. Adubu itaw, ay di paiba sungamde. Mataw karam na satkadawribano itaw. Asumna thengu adu mataw karam na chatkani haiduna makoy ahum khannaram. Ngaihak khannarabagi tungda nganu amana asumna hairaki. Itaw, aingonda yamna fazaba idea ama leire. Karamba ideyano? Amukta hayo na itaw. Sumdawani itaw. Itaw nganu aikoy anina say amagi machin anida chiktuna. Itaw thengu na mayayda chikpiro. Aduga paiduna chatlasi itaw. Mataw asumna chatlasi haiduna makoy ahum yanare. Nganu amana thengu aduda asumna hairaki. Itaw thengu, wa amadi hayhoge. Horen paiduna chatpa matamda wa amata ngangba yade. Karigumba nang na hek wa nganglabadi nang makhada soidana taaduna sigadawribani. Hera itaw nangsu, ay na wa karang ngang basida. Hauren paiba hek haubadagi wa amata ngang jaroge ay. Mataw asumna makoy ahum asum paiduna lakpa matamda kungang amakak phauduna laklami. Kungang adugi miyoy kharana makoy bu urammi. Tada, asomda mukta yengune. Ada asingba thengu ama nganu aniga loina na paiduna chatlibase. Hoyne, masigi thengu asi yamna singba thengu oiramgani. Aduna nimhakna paiduna chatlibase. Mayamna mabu thagatpa adu taraga thengu adu yamna chawthokjaba phaurammi. Masidagi napalga loinana wasu lonba horaklami. Asumna chaida chikliba adu thadoktuna wa nganglurabanina mahak hojikti makhada taraktuna sirammi.